Merhaba arkadaşlar, Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Futbol 2025'te bugün bitecekler ve yarın bizleri bekleyenler neler? Bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar. Haftalar önce başlayan Tsubasa kampanyasının Vol 1'i bugün bitiyor arkadaşlar. Konami buna Vol 1 demişti. Vol 1 dediğine göre Vol 2'si de vardır ama yarın mı gelir yoksa ilerleyen haftalarda mı? Onunla alakalı şimdilik bir gelişme yok arkadaşlar. Hatta Tsubasa kampanyasının tanıtım videosunda Neymar'a yer verilmişti. Neymar şu an bu kampanyanın hiçbir yerinde hediye olarak verilmedi arkadaşlar. Tanıtım videosunda Neymar'ı paylaşmışlardı. Hatta birkaç tane epik futbolcunun da Tsubasa temalı kartları da gelecek dendi. Onlar büyük ihtimalle Vol 2'de olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi Vol 2 ne zaman gelecek onunla alakalı şimdilik bir bilgi bulunmamakta. Kampanyadan dolayı gol oldu da penaltıları Tsubasa futbolcuları kullanıyordu. Bu da sona eriyor arkadaşlar. Vol 2 geldiğinde belki tekrardan geri dönebilir. Şimdi iki tane kampanya vardı. Bir Tsubasa kampanyası, bir Milan kampanyası. Ondan dolayı etkinliklerimiz var. Milan kampanyası da sona eriyor ve özellikle burada arma hediyeleri vardı arkadaşlar. Tüm bu etkinlikler bugün sona erecek. Temalı etkinlikten 50 futbol parası kazanabiliyoruz. Diğer etkinliklerimiz oyuncu hediyeleri, DP, GP gibi hediyesi olan etkinlikler. Oynamadıysanız bugün oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir hesap açarsanız bile bu etkinlikler var. Buradaki hediyeleri bugün alabilirsiniz. Yarın bunlar olmayacak. Starter'da 100 futbol parası da vardı. Yapay zeka bölümünde yer alıyor. Paketlere baktığımız zaman İngiltere Hücum Epik paketinin bugün son günü. Player of the Week paketi, Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi, Milan paketi, Brezilya Ligi ile alakalı en son gelen POTS paketi var ya arkadaşlar, pazartesi gelen. Onun süresi değil de 2 hafta önce gelen bu paketin süresi doluyor. Bu pazartesi günü 2 tane Brezilya paketi geldi. Biri Showtime, bir de sezonun futbolcuları. Orada 20 tane oyuncu vardı. Biraz daha seviyeler yüksekti. Acaba bizim ligimizle alakalı da bir sezonun futbolcuları gelecek mi? Brezilya ligini getirdiğine göre belki bizim ligimizi bile getirebilir Konami. Bu paketin de bugün son günü. Geçen hafta başlayan kampanyadan dolayı oylama vardı arkadaşlar. Vermediyseniz, sonra ben oy veririm dediyseniz kesinlikle bugün verin. Yarın tekrardan gelecek ama 4 hafta üst üste oy verebiliyoruz. Şöyle bir anket mesajı vardı ya. Sadece bir pozisyonu seçin, oy verin deyin, o kadar. En azından çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. 2025 futbol parası. 4 hafta o anket gelecek. 4 kere tıklarız. 4 kere bilet almış oluruz. 4 kere katılmış oluruz. Çıkma şansı, en azından 2025 futbol parasının bize çıkma şansı biraz daha artmış olur. 50 bin kişiye, sadece 50 bin kişiye, 50 bin hesaba verilecek daha doğrusu. Oyunda milyonlarca hesap var. Yani sayı çok yüksek değil ama umarım şanslıysak birçok arkadaşımıza 2025 futbol parası çıkar. Yarına geçtiğimizde her perşembe olduğu gibi bakım var. Oyun Türkiye saatiyle sabah 5'te bakıma girer ve Konami 11'de açılacak dese de daha erken vakitte açıyorlar. 9'u geçtikten sonra 10'a doğru oyunu açabiliyorlar arkadaşlar ki Japonlar aslında 9.30 gibi genelde açıyorlar. Bizde biraz daha yarım saat sonra falan açmaktalar. Yarın bizleri neler bekliyor? Geçen hafta yılbaşı kampanyası başlamıştı. Onun yarın ikinci aşaması başlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da hediyelerimiz var. Özellikle de garanti epik mesela alma durumunda sınırda kalmıştık. İstediğimiz epiği alabilmek için şu paketten 18 tane açılım gerçekleştirmek gerekiyor arkadaşlar. O zaman bu tesadüfi anlaşmayı bize hediye edecek ve o zaman diğer paketten, bu soldaki paketten istediğimiz epik futbolcuyu alabiliyoruz. Burada şart bu paketten 18 kere açılım gerçekleştirmekti. Fakat tabi oyunda 18 tane bir haftada açamıyoruz. Yarın gelecek etkinliklerle birlikte biz yine görevlerden ücretsiz açma hakları elde edeceğiz. Konami toplamda 26 tane vereceğim dedi. Biz şu ana kadar 12 tane ücretsiz açma hakkını aldık arkadaşlar. Bir tanesini oyuna girdiğimizde 11 tanesini de görevlerden kazanabiliyoruz. Toplamda 12 tane. Belki 12 taneyi de açmış olabilirsiniz. Konami görevlerden 24 tane açma hakkı vereceğim dedi. Yani 13 tane daha verecek. Bize 6 tane gerekiyor. Yarın gelecek etkinliklerle birlikte büyük ihtimalle görevlerden o 6 taneyi alırız arkadaşlar. 6 taneyi verir diye düşünüyorum. Çünkü 2 hafta daha bu kampanya devam ediyor. Bir tane 6 tane yarın ücretsiz açma hakkını görevlerden aldığımızda İstediğimiz epiği de alabileceğiz. Toplamda 26 taneden de 12 tane, geriye 14 tane kaldı. Sadece 6 tane. Son bir tane ücretsiz açma hakkını 2 Ocak tarihinde oyuna girdiğimizde verecek. 25 taneyi belki 2 Ocak'tan önce alabiliriz ama 2 Ocak'ta bir tane de oyuna girdiğimizde ücretsiz açma hakkı veriyorlar. 26'ya tamamlıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bizim 6 tane ücretsiz açma hakkına ihtiyacımız var. Şu an 12 tanemiz vardı. 12 kere açabiliyorduk. Büyük ihtimalle yarın alırız diye düşünüyorum. Hatta orada e-futbol paraları, 500 e-futbol parası veriliyor ama 500'ünü alamamıştık. Bazı hediyeleri alamadık. Sınırda kaldık. Yarın yine maçlarda galibiyetler aldıkça, goller attıkça burada alamadığımız diğer hediyeleri de almaya devam edeceğiz. E-futbol parası da var. Bir de 6 tane de ücretsiz açma hakkını elde ettiğimizde
istediğimiz app'i alırız ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bence istediğiniz app'i almak için acele etmeyebilirsiniz. Öncelikle diğer paketten ücretsiz açılımları bitirin. Hakkınızı bitirin. Belki alacağınız Epic oradan gelirse aynı Epic 2 defa elinizde olmasın. Ücretsiz açmaklarını değerlendirin. Çünkü bazı arkadaşlarıma soruyorum. Son günlerde Epic çıkaran arkadaşlarımıza da denk geliyorum. Hatta bir arkadaşımız 2 tane Epic çıkarmış. Ben çok şaşırdım. Bir tane çıkaranlara denk geliyordum. Hesabı da bana gösterdi arkadaşımız ama isimleri hatırlayamadım. 2 tane Epic çıkarmış. Şok oldum. 2 tane çıkaranı ben gözlerimle görmemiştim. Çok şanslı bir hesap. 12 tane açılıma 2 tane Epic çıkardı. Bir tane de garanti alacak. Daha da açma hakları var. Belki 4 tane falan Epic çıkaracak o arkadaşımız. Umarız bizler de Epic'ler çıkarırız arkadaşlar. Epic ve Showtime paketlerde de ücretsiz açma haklarını Konami vermeye devam ediyor. Geçen hafta Hazard paketinden verdiler. Bu pazartesi Showtime paketten de verdiler. Toplamda 10 tane ücretsiz açma hakkı vereceğim dedi Konami. Perşembe, pazartesi gelecek paketlerde birer tane Epic ya da Showtime paket. Bu tarz paketler geldiğinde bir tane ücretsiz açma hakkı verecekler. Son tarih 13 Ocak. 13 Ocak tarihine kadar bu devam ediyor. Bir de yılbaşında özel hediyeleri var arkadaşlar. Bu sol taraftaki 1-3 Ocak dediği var ya arkadaşlar. Orası bizi ilgilendiriyor. O sağ taraftaki 10 pazartesi, perşembe verilen ücretsiz açma hakları ile alakalı bir gizemli bir kutu var. Bir tane oyuncu büyük ihtimalle hediye edeceklerdir. En son böyle bir hediye olduğunda Arsenal kampanyasından bir tane oyuncu hediye etmişlerdi. Umarız bu yılbaşı hediyesi güzel olur. Keşke Epic olsa ama Epic'i zaten şeyden veriyorlar. İstediğimizi alabiliyoruz. Acaba diyorum bir tane daha tesadüfi anlaşma verir mi o Epic paketten? İstediğimiz Epic'i almakla alakalı. Ama hiçbir sızan bilgi şimdilik bulunmuyor arkadaşlar. Belki yarın bununla alakalı bir gelişme olursa sızan bir bilgi, oyuncuların seviyelerine baktığımız uygulamada bununla alakalı belki bir oyuncu falan paylaşırsa ben yine yarın sizlerle paylaşırım. Yılbaşı zamanı Konami'den gizemli bir hediye de olacak. Yarın yine oy vermeyle alakalı oyun içerisindeki o mesaj gelecek arkadaşlar. 4 hafta üst üste aman buna oy verelim, en azından katılıp bir şansımızı deneriz arkadaşlar. Yarın penaltı etkinliği gelecek kampanyadan dolayı ve buradan 21 antrenör puanı bir tane pozisyon öğesi kazanabilmekteyiz. Yarın Lig Player of the Week paketi gelecek. Peki kimler gelebilir? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi öne çıkan isimler kimlerdi? Onlara bakalım istiyorum. Bizim ligimize de bir parantez açayım arkadaşlar. Bizim ligimizden Konami her zaman oyuncu seçmiyor. Ve şu an pakette Yunus Akgün var örneğin. Ve Galatasaray'da farklı bir galibiyet aldı. Aslında yine Yunus Akgün gelmeyi hak etti. Fakat Konami üst üste aynı oyuncuyu getirmez. Olur da bizim ligimizden oyuncu seçerlerse Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz'ı da tercih edebilirler. O da maçta öne çıkan isimlerden bir tanesiydi. Ama bizim ligimizden her zaman oyuncu seçmiyorlar ne yazık ki. Özellikle de İngiltere Ligi önemli. İngiltere Ligi'nden çokça futbolcu seçebiliyorlar. Newcastle United 4-0'lık galibiyet aldı. Isak Banko gelecektir. Umarız şöyle yüksek seviyeli bir de güçlendiricili gelirse bayağı seviyesi yüksek olacaktır. Etkili bir isim. Arsenal'dan da bir isim gelecektir. Ben Jesus gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. 2 gol attı. Martinelli'nin golü var. Rice'in golü var. Havertz'in golü var bu maçta. Liverpool 6-3'lük galibiyet aldı. Ben birinci sıraya Salah'ı yazdım. Yakın zamanda Muhammed Salah'ın bir kartı gelmişti ama Luis Diaz Santrafor'da oynadı. Onun da bir Santrafor kartı, bu kartı mesela gelmişti. Olmadı Szoboszlai. Ben ilk sıraya ama Muhammed Salah'ı yazdım. 2 gol 2 asist. Belki çok geldi, son dönemlerde geldi diye Konami farklı bir isim de tercih edebilir. Bournemouth takımı Manchester United'ı deplasmanda 3-0'la geçti. Bu hafta stoper adayları biraz fazla. Çok fazla gol atan stoper var arkadaşlar ama genelde düşük seviyeli isimler gol attı. Böyle dünyaca ünlü yıldız stoperler değil de seviyesi düşük stoperler bu hafta çok gol atınca gelecek stoperler büyük ihtimalle bu tarz orta seviyeli stoperler olabilir. Aston Villa kendi evinde 2-1'lik galibiyet aldı. Sol kanatta oynayan Rodgers bir gol bir asistle dikkat çekti. Napoli'de de stoper futbolcusu Rahmani'nin bir golü bulunmakta. Roma'da Dybala. Dybala uzun süredir Player of the Week'e gelmiyor. Bu sefer gelmesi lazım. GF ya da ofansif orta saha kartıyla karşımızda olacaktır. 2 gol 1 asist yaptı. Gollerden bir tanesi penaltı ama 3 gole doğrudan katkı sağladı. Oynadığı pozisyondan dolayı da Konami getirebilir. Olmadı sağ kanat futbolcusunu da Konami tercih edebilir ama ilk adayımız bu maçtan Dybala. Atalanta 3-2'lik galibiyet aldı. Ketalere ofansif orta sahada oynadı. 2 gol kaydetti. Inter 2-0'lık galibiyet aldı. Bu maçta stoperde oynayan Augusto'nun bir golü bulunmakta. Girona 3-0'lık galibiyet aldı. Yine bir stoper futbolcumuz. Pakette görebileceğimiz isimlerden bir tanesi. David Lopez bir gol kaydetti. Atletico Madrid deplasmanda Barcelona'yı yendi. Barcelona'da lige öyle bir başladı, fırtına gibi arkadaşlar. Ama çok kötü. Fena bir şekilde aşağı doğru iniyorlar. Real Madrid kötü başlayıp sonradan toparladı. Atletico Madrid deplasmanda Barcelona'nın evinde 2-1 ile 3 puanı aldı. Depay göbek futbolcusu dikkat çeken isimdi. Real Madrid 4 gollü galibiyet aldı. Goller dağılmış durumda arkadaşlar. Bu maçta çok fazla istatistik yapan var. Şimdi baktığımız zaman bu isimlerden birisini Konami tercih edecek gibi.
Mbappe santrafor futbolcusu 1 gol 1 asist yaptı. Lucas Vazquez sağ bekte oynadı, 1 asist yaptı. Rodrigo sol kanatta oynadı, 1 gol 1 asisti var. Camavinga sol bekte oynadı ama Alphonso Davies büyük ihtimalle gelecektir. Camavinga da 1 asist yaptı. Valverde de 1 gol attı. Bu isimlerden birisini Konami tercih edecektir. Villarreal 5-2'lik galibiyet aldı. Burada Beri santrafor futbolcusunun 3 golü var ama düşük seviyeli bir isim. Konami tercih etmese sanki daha iyi olacak gibi. Bayern Münih 5-1'lik galibiyet aldı. Uzun süre sonra Alphonso Davies'i Player of the Week'te göreceğiz gibi arkadaşlar. 1 gol 1 asistle maçta en dikkat çeken isimdi. Videomuzun başında da değindiğim konu arkadaşlar Tsubasa kampanyası ile alakalı. Bu futbolcuların da kartları gelecek denmişti. Ama gelmedi. Ne zaman gelecekleri açıklanmadı. Platini, Forlan, Cantona. Milli takım Tsubasa temalı kartlar dendi. Belki Tsubasa temalı getirmeyip normal bu şekilde de getirebilirler. Hani yarın mı gelir yoksa ilerleyen haftalarda mı? Henüz daha açıklanmadı. Geçen hafta da böyle henüz açıklanmadı dedik. Pat Konami Perşembe getirmişti. Hani yarın gelirse de sürpriz olmaz arkadaşlar. Bu 3 futbolcu bekleniyor. Twitter'da da çoğu yerde de paylaşılmaya başlandı. Ama yarın mı gelir, ilerleyen haftalarda mı? İşte onunla alakalı şu ana kadar güvenilen kaynaklardan sızan bir bilgi bulunmamakta. Yani yarın bir gelişme olursa ben yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Yüksek seviyeli 3 tane futbolcu. Bir de pazartesi günü gelen bu Showtime paketle alakalı mini bir bilgi vermek istiyorum. Ben o sabah dikkat etmemiştim ama buradaki bu oyunculardaki güçlendiriciler farklı. Her zaman çalışan güçlendiriciler değil arkadaşlar. Eskiden geçen sene Süper Lig Showtime paketi de gelmişti. Bazen Japon Ligi Showtime paketi de geldiğinde bu şekilde güçlendiriciler kullanılıyor. Burada futbolcular 104-105'e çıkıyor ama şu şartla kadroda 20 tane en az 20 tane yedeklerle birlikte ilk 11'de 20 tane Brezilya Ligi'nden oyuncu varsa o zaman güçlendirici çok iyi çalışıyor. Ama elinizde o kadar fazla Brezilya Ligi'nden oyuncu yoksa kadroda seviye düşüyor. Kadrodaki Brezilya Ligi oyuncularına göre bu futbolcuların seviyeleri artmakta. Buradaki güçlendiricilerin özelliği de o arkadaşlar. Aksi halde örneğin biz çıkarmıştık Estabi'yi. 101 seviyeydi. Belki güçlendiriciye denk getirsek 102 olurdu ama kadroda Brezilya Ligi futbolcuları çok olduğunda seviye yukarılara doğru çıkıyor. Bunlardaki güçlendiriciler de o şekilde bir tane ücretsiz açma hakkı vermişlerdi. Bazı arkadaşlarımız ücretsizde Showtime ya da renkli kart futbolcu çıkardıklarını yorumlarda paylaşmışlardı. Umarız kampanya süresince verilecek olan ücretsizlere güzel futbolcular çıkarabiliriz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Konami öğlen vakitlerinde yarın gelecek Player of the Week paketiyle alakalı açıklama yapabilir. O açıklama geldikten sonra da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Yarın en çok merak ettiğimiz görevlerden 6 tane ücretsiz açma hakkını alıp almayacağımız büyük ihtimalle Konami verecektir arkadaşlar. Ve yarından itibaren istersek epik futbolcumuzu alacağız gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi öncelikle diğer paketten ücretsiz açmaklarını yapıp sonra istediğiniz futbolcuyu alabilirsiniz. Çünkü aynı oyuncu 2 defa elinizde olmasın. O paketten de çünkü aldığınız isim gelebilir. Benim önerim o olacaktır. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.